Apa tini phai ye mai sonai joto nini khakhoma ni kau rao no mai ye tongnai tini bo thoi ye thanngnai, tini yo nairuh thanngmo ni panda, tini yo brao phasao nai, bsala bai tini yo brao phasao ni sahka wo joka hu ni bo sal se ong ha. Ani khakchangmo kau ni thisa wo Apa, tini bo brao phasao nai, mpha Dijendro bai bsala bo Jerup ni sahka wo, tini yo bo brao ni khe chung tongpai borok no, brao bo brao tini yo khaphang wo Apa, brao bo tini yo mnusu phiya, brao ni sa dera bo, brao ni tang dera borok no mnusu achai phai ye le keha pho kroi ya ma kroi. Arphuh brao ni sahka wo khoma khe nai khe ye, tini chung lugo joto ni ong ye, ni thi se khoma sai jao Apa. Nung khoma khe la so. Are mi Apa, tini nung no tre tma samai ni, chini choungmo bai ya, Nini choungmo bai nini hamyagmo wo nai khe se nini thing khe hai ya phai ou. Kro dera joto nung kar ja di. Chámo krungmo joto no nung bai khe yachaoh soh ja ni hing ye. Bo suh no chung joto no tuikhouh nai Khristo Raja Jisu ni bai prarthana ni thing ya phai ye chung sai na. Amen. Taoh broi bsa rao, tang khe lekha klái phaimo ni mothe je ja yagmo de tong.